Para warga sudah berkumpul untuk menanti kedatangan para penculik ya sahabat. Di mana para penculik itu kita berikan penghormatan, bahkan kita beri minum dan makan juga. Karena orang kampung sangat gembira melihat para penculik itu datang. Dan juga orang yang diculik itu sahabatku sangat-sangat bahagia dan tersenyum lebar ya sahabat. Apabila ia sudah diculik pada malam itu, maka kebahagiaan akan datang kepadanya. So sahabatku, bagaimana untuk kelanjutan cerita yang diculik? Mari kita tengok videonya seterusnya. Jadi di sini sahabat boleh tengok senyuman para warga melihat orang-orang yang sudah diculik ya. Dengan tersenyum gembira mereka melihat penculik dan juga orang yang sudah diculik. So seterusnya kita akan pergi ke rumah orang yang menculik dan orang yang diculik ya sahabatku. Gimana ceritanya? Yuk ikuti video saya seterusnya sahabat. Bagaimana cerita culik menculik ini? Ini anak saudara saya di Lombok akan melangsungkan pernikahan. Jadi malam ini kita diculik dia. Ini kita punya saudara-saudara, keluarga, Pak RT ya. Kita di sini juga ada, kalau kita di sini ada ya. Ini yang baju hitam ini penculik sahabat, yang pakai tudung itu adalah yang diculik. Jadi kedua-duanya tak nampak bersalah sahabat, tak kelihatan bersalah. Tersenyum keduanya sahabat. Bagaimana ini? You gotta know when it's time to rework, reinvent, or take a closer look. Despite the elements. Oh, jauh-jauh ada baik juga, baik langsung. Oh, hebat ponjal. Ini cara tradisional. Ini teknik dia. Ini kalau tak biasa memang bahaya. Boleh-boleh terkena kaki. Tak boleh. Tapi kalau sudah biasa, dia ada kemahiran dia ada teknik cara untuk membelah kayu ya. Ini majlis perkahwinan secara tradisional di Sasak, Lombok. Biasa kita lihat di YouTube, di Facebook, di TikTok, tapi sekarang ini saya secara terlangsung majlis ini. Mungkin nanti kita akan lihat lagi acara malam. Nanti kita akan sambung untuk melihat acara malam, persediaan untuk menjelang perkahwinan ya. Sekarang kita fokus dulu, fokus pada pasti kan kita baiklah awal ya. Jadi susunannya ada. Suruh macam bayar. Lihat penembik sampai akhir lemak tak baik. Kita buatkan satu esok? Satu episode. Arman doroknya bagus.
Ayo. Ini yang jadi tumpuan nih, belak. Soalnya orang kota tuh, nah begitu. Ini Mas Rudi ya. Ini Mas Rudi dari Lenggara ya. Ini Mas apa namanya? Mas Ramadan. Mas Ramadan. Mas Ramadan Sanan. Apa? Ayo makan. Ini dua piring ini. Kakek ya kada digawe foto ta. Lah bare buruk dia demunan tare. Ini apa Rani? Mie. Digoreng. Mie goreng. Mi doleng. Mana ada mie? Nah, ini cara tradisional. Beli di waktu aku. Nah, ini teknik dia. Ini kalau tak biasa memang bahaya. Boleh terkena kaki. Tak boleh. Tapi kalau sudah biasa, dia ada kemahiran dia ada teknik cara untuk membelah kayu. Jadi saya harapkan jangan ada yang meniru aksi membelah kayu ni sahabat ya, kerana sangat berbahaya. Kalau tanpa ada pengalaman dan tak terbiasa, jangan sahabatku, kerana ni sangat berbahaya dan memerlukan kemahiran, ketepatan tangan untuk mengenai mata kapak itu pada kayu ya sahabat. Kalau tersalah ayunan kapak itu boleh terkena kepada kaki. So cukup sahabat-sahabat tengok, tonton sebagai hiburan saja sahabatku ya. Fokus pada pasti kan kita baiklah awal ni. Jadi susunannya ada. Suruh macir bayar. Dek penembik sampai akhir lemak tak baik. Ini Mas Rudi ya. Ini Mas Rudi dari Lenggara ya. Ini Mas apa namanya? Mas Ramadan. Mas Ramadan. Mas Ramadan Sanan. Apa? Dene pas kamang lu putih panu. Acara perkahwinan ya. Ini adat di sini, adat di Lombok ya. Kita masih menguatkan tradisional belah kayu. Jadi ini semangat gotong royong ada.
Tidak seperti di Malaysia. Di Malaysia harus beli semua beli. Tapi di sini dah. Ni teknik teknik membelah kayu menggunakan kapak. Ini memerlukan tenaga. Ni masuk YouTube ni. Masuk YouTube Kita masukkan YouTube. Ini masih. Jadi semangat gotong royong masih ada. Ini kita punya jemaah kita ni. Tuan rumah. Dah tersedia sound besar. Nanti kita mau karaoke. Kita berkaraoke. gaji karatan. Dan suasana kita dekat sini sahabat ya. Suasana kita dikelilingi oleh sekeliling pergunungan di sekeliling kita ini membuatkan keadaan kita jadi nyaman, sejuk. Jadi kita pokoknya nyaman, enak. Bahasa Lomboknya senang. Masih mengekalkan suasana lama ya. Tidak macam kita di kampung. So kalau macam apa nah, di sini ada gunung. Kayu. Kayu kita masih menggunakan kayu yang kita kutip di kebun-kebun, di hutan ya.
Kita punya ketua adat ya. Ini ketua adat. Jadi kita tolong beri penjelasan sedikit apa yang kita. Jadi jelasan. Penjelasan sedikit. Akan digolok. Kita penjelasan sedikit apa yang kita kita punya perencanaan apa kita nak Upacara angkat nikah. akad nikah. Ini adat apa mana nih? Adat mana? Adat Sasak Lombok Utara. Oke, terbaik. Assalamualaikum. Kakak, sekarang lagi bikin apa kak? Lagi bikin apa kak? Bikin sayur. Kak, lagi bikin apa nih kak? Mau masak daun kelor. Daun kelor ya? Oke, di Lombok kita panggil daun kelor atau daun remungge. Daun kelor atau daun remungge. Kalau di Malaysia dipanggil daun remungga. Gemungga. Gemungga atau kelor. Oke, gemungga. Oke. Ini daun apa, Ran? Pirak. Kalau bahasa Indonesianya sirih Cina. Sirih Cina. Jadi sahabatku, sirih Cina ini sebenarnya obat ya. Ini obat. Jadi tapi di kampung saya di Lombok ini dijadikan sebagai sayur ataupun kerabu ya. Kalau di Malaysia dipanggil kerabu. Jadi sini di tempat kita ini banyak sebenarnya tumbuh di tempat yang lembab-lembab. Ini dia. Daun pirak ataupun sirih Cina. Okey, seterusnya kita akan makan beramai-ramai sahabat. Setelah kita belah kayu, gotong royong buat kerja ini, tiba waktunya kita nak makan nasi beramai-ramai. Di sini ini lauk-lauknya kat sini sahabat ya. Ada pelcing kangkung, ada tahu, tempe ataupun ada juga mie goreng sahabat. Ni antara lauk-lauk yang biasa kita makan dekat sini ya. Lauk-lauk kampung. Jadi nampak sedap sahabat ya. Ini dua piring ini. Kakak ya kada digawe foto ta. Lah bare buruk dia nemu bare. Ini apa Rani? Mie. Digoreng. Mie goreng. Mi doleng. Mana ada mie?
Ini sekarang lagi proses mengolah pembersihan lengkuas ataupun laos bahasa Lomboknya. Jadi ini kakak-kakak kita yang cantik-cantik lagi mengupas lengkuas. Apa nih? Wah, di sini dia punya hidangan. Hidangan utama ya. Ini adalah keju. Keju ya. Ini keju ataupun ubi kayu. Nah, ini dia. Keju rebus, ubi kayu rebus. Alamak, hilang. Hilang si asap. Okey. Ini tamang. Dia juga Malaysia. Dia kiri. Bau dia tama atau ulik sekali 10 tahun tu ulik. Sekali 10 tahun. Harus tama. Apa seringan? Era ule apa? Ule ama toa ina toa ule ketan tiga selaku. Masa kita harara si ongkos. Yang kita adat budaya niti. Lombok Utara. HP Dia ambil ke bawang dia, bawang putih ambil tahu. Kita ambil gambar tahu. Dia ambil gambar tahu. Kita ruan adat budaya Lombok ni. gambar istri doang tapi itu. Enggak bangku beri ini. Kan ba ai enak coba hitan enggak bangku tuan. Ya Allah sudah kusik. Dan seterusnya sahabat, saya akan mencuba untuk mengupas kelapa sahabat. Saya akan membuang dia punya kulit kelapa. Sebagaimana orang kampung buat saya akan coba saya akan mencuba sahabat bagaimana, adakah hancur atau tidak. Rupanya hancur sahabat. Susah juga sahabat untuk mengupas kelapa ni supaya tidak hancur seperti ini, memerlukan kemahiran juga sahabatku. Oke sahabatku semua, semoga terhibur dengan gelagat tingkah laku gotong royong orang-orang kampung sahabatku. Macam ni lah kalau di Lombok, kalau ada acara pernikahan ataupun kalau ada kematian, acara tunangan dan sebagainya sahabat. Ini kelapa ni kejap lagi kita akan parut. Okey sahabat, tengok seterusnya sahabatku, saksikan video-video kita seterusnya sahabat, kelanjutannya bagaimana sampai akhir daripada majlis kenduri akad nikah ini sahabatku.
Simpan. Okey, kita akan melihat proses menggoreng kelapa untuk dijadikan keripik ya. Ini kita menggunakan apa nama? Dapur yang biasa. Jadi kelapa ini kita akan goreng dulu sahabat ya. Bukan kita goreng pakai minyak, tapi kita sangai. Kelapa ni kita sangai sampai dia garing kecoklat-coklatan. Kemudian setelah dia garing, kita akan tumbuk sahabat ya. Terpulanglah nak tumbuk pakai lesung batu ataupun lesung kayu sampai dia lumat dan mengeluarkan minyak ya sahabat. Bagaimana cara membuat keripik sahabatku? Boleh tengok video ni sampai habis. Mana tahu jadi sahabat-sahabat nak buat kenduri kendara kat kampung, bolehlah buat keripik sendiri untuk menjimatkan kos perbelanjaan. Kalau kita semua kita beli sahabat, punya banyaklah duit yang akan kita pakai ataupun keluar. Jadi 1 jam atau setengah jam untuk mengurangi kos perbelanjaan yang lebih banyak, so kena buat macam ni sahabat ya, kena rajin. Kena rajin. Jadi nak pakai keripik banyak, kena ataupun kelapa goreng. parut kelapa sendiri. Kemudian kita goreng kelapa tu sampai dia ke garing-garingan, ke coklat-coklatan, kemudian kita tumbuk dan jadilah keripik. Nah, ini prosesnya sahabat. Proses menumbuk ya. Ini pakai lesung batu. Ini bonda kita, dia tengah tumbuk kelapa yang dah disangai atau digoreng tadi sahabat ya. Digoreng garing dan ditumbuk sampai lumat sehingga mengeluarkan minyak sahabatku. Okey. Ini kelapanya dan kita tengok hasil dari kelapa yang dah ditumbuk sahabatku, bagaimana rupa keripiknya. Sekejap lagi kita tengok ya. Jadi ini kita uli dulu, kita gulung, kita tonyoh dulu. Tengok sampai minyak dia keluar sahabat. Jadi dia perlu ketekunan dan kesabaran ya untuk mendapatkan keripik ataupun hasil yang terbaik, hasil yang sedap sahabatku. Terus digiling terus sampai dia agak keluar minyak sahabat. Ini belum lagi, ini masih berupa kelapa goreng lagi sahabat. Okey, sekejap lagi kita akan tengok hasilnya. Okey. Kemudian ini hasilnya sahabat. Ini dah agak lembut, sampai keluar minyak macam tu sahabatku. Tu dah jadi keripik dan boleh diguna pakai untuk masak dalam umbut pisang. Ini umbut pisang sahabat. Jadi kita gunakan keripik untuk masak dia. Ini umbut pisang sahabatku yang dah dicincang halus-halus
direndam bersama garam semalaman. Kemudian setelah paginya kita akan tapis. Kita tekan-tekan dulu sampai dia air ditutus ya sahabat. Lepas airnya habis, kita tuskan, kita buang airnya, barulah kita masuk dalam periuk dan kita akan masak. So, sekejap lagi kita akan tengok sahabatku bagaimana proses memasak. Macam tu sahabatku. Jadi dia tekan sampai air yang ada pada umbut pisang tu keluar habis ya sahabat. Jadi kering dan boleh dimasak. Okey, lagi kita akan tengok bagaimana cara memasak umbut pisang sehingga dia menjadi hidangan ataupun lauk yang paling special, paling sedap sahabat. Ini biasa kalau kenduri kendara di sebelah Lombok, di mana-manalah di Lombok ni, dia akan mengutamakan umbut pisang, umbut kelapa maupun umbut nau. Ataupun nau tu apa ni? Salah satu dia punya resepi tadi sahabat adalah kerisik tadi. Sebab kita menggunakan kerisik banyak, so kena buat sendiri baru puas hati. Kalau kita beli mahal sahabat, tapi kalau buat sendiri kita boleh pakai sebanyak mana yang kita nak. Ini ada juga bubuk gula merah sahabat rasa manis. Ini dah siap. Kita rasa ya sahabat pun betapa nikmat dan sedapnya apabila dia dah masak sahabat. Ni tengok. Inilah penampakannya kalau umbut pisang dan umbut kelapa, umbut pisang tu dah masak sahabat. Ini umbut pisang saja sahabat tu, tak dicampur dengan umbut kelapa. Ini boleh dicampur dengan ayam maupun daging sahabat. Makin sedap, makin nikmat. Ini dah siap, boleh makan. Okey sahabat, kalau di Lombok, kalau ni bikin kemudian seterusnya kita akan tengok proses merebus daun pisang. Ini merebus daun pisang untuk buat lepat pisang ataupun kuih Nagasari. Ni tepungnya dah diadun bersama dengan gula dan sebagainya. Itu kelapa sedang inti yang diparut dimasukkan bersama gaul bersama tepung, kemudian dicampur dengan santan yang dah dimasak. Dicampurkan santan yang dah dimasak, dimasukkan ke dalam tepung yang dah diadun tadi bersama dengan kelapa parut ataupun kelapa separuh matang ataupun nak kata tua tak sangat, nak muda sangat tak juga tapi pastinya kelapa inti lah bahasa kita kalau Malaysia. Kelapa inti kemudian dicampur gaul dengan tepung beras, campur dengan tepung gandum sedikit, kemudian digaul. Kalau dah rata macam ni sahabat, dia dah agak-agak rata macam ni, bolehlah proses untuk membungkus kuih Nagasari. Tapi nama je naga sahabat tapi tak ada naga. Kita pula yang jadi naga nanti yang akan menelan kuih Nagasari ini sahabat Nak cari naga tak ada sahabat, cuma nama saja. Entah bagaimana kisahnya dulu, orang tua-tua kita zaman dulu memberikan nama Nagasari. Wah, ini Mbak ini lagi menjelaskan ini daun pisang Lombok dia cakap. Daun pisang Lombok. Ini dah mula gotong royong untuk melipat membungkus kuih Nagasari bersama dengan ular naga di dalamnya. Dia makin sedap macam ni sahabat. Jadi dia dah daun pisang tu direbus, dipanaskan tadi sahabat, jadi tak mudah koyak. Jadi daun pisang tu tak koyak apabila dilipat-lipat macam ni sahabat. Macam tu lah sedikit-sedikitnya. Semoga apa yang ada dekat video ni dapat memberikan contoh, tutorial dan pengajaran dan pelajaran kepada anak-anak muda kita akan datang ya sahabat Mungkin kita ni dah tahu, tapi anak-anak cucu kita esok dia tak tahu benda-benda ni. Jadi semoga lah dengan adanya video ini mereka dapat meniru turun-temurun macam mana
dulu buat kuih tradisional tanpa menggunakan bantuan daripada alat-alat ataupun mesin-mesin seperti sekarang sahabat. Zaman sekarang ni kan semua nak pakai mesin. Tahu-tahu dah siap, tahu-tahu dah masak, tahu-tahu dah jadi kuih. Entah bila dia buat atau apa kita tahu-tahu dah ada kuih. Itu ibarat contohnya sahabatnya. Okay, teruskan menonton sahabatku sampai habis sebab panjang lagi video ni, sebab banyak lagi cerita yang sahabat-sahabat boleh tengok di sini sampai akhir bagaimana nanti kelangsungan pernikahan daripada anak saudara saya sahabatnya. Tengok terus sampai habis. Jangan lupa sahabatku like, komen dan share. Ini adalah jadikan pengalaman, jadikan hiburan ya sahabat. Ini dah hampir masak ya. Dah hampir masak. Okey, seterusnya ni proses menghidang ya sahabat. Kita hidang dalam dulang. Macam ni sahabat. Jadi nasi itu kita akan hidang dalam dulang. Kemudian kita akan letak telur. Kita letak telur. Nasi ni agak-agak kita letak untuk 2 orang atau 3 orang makan. Kita ada letak di sini sayur kacang hitam atau biji kacang hitam ataupun kacang soya hitam ya sahabat, yang orang biasa guna buat kecap. Ni tak ada istilah itu penampakannya sahabat, pinggan kecil tu. Itulah dipanggil biji soya hitam ataupun di Lombok ni dipanggil kacang lebui ataupun lebui. Ni sahabat, ni biji dia hitam-hitam sahabat, yang digunakan untuk membuat kecap. Inilah kacang yang dibuat kecap. Ni daging sahabat, ini daging gulai daging. Namanya makan menggibung daging kambing dan Launya sebagainya. itu Ini rasanya kacang memang lebui, kacang yang dibikin macam untuk itulah bikin sahabatku. Cukup sekadar itu. kicap Kita akan angkut ini nanti, angkut setelah dihidang-hidang, diletak lauk pauk, sayur dan sebagainya. Kita akan angkut ke ke surau atau pesantren ataupun musola terdekat, di mana kita akan melangsungkan akad nikah di sana sahabat. Jadi selepas akad nikah daging lembu barulah kita akan makan menggibung bahasa Lomboknya, makan beramai-ramai ya sahabat. Okey, bagaimana sahabatku? Mari kita tengok terus perjalanan video ini sahabat sampai akhir ya. Jangan bosan-bosan sahabatku, supaya sahabat-sahabat boleh tahu bagaimana budaya orang Sasak Lombok itu mengadakan perkahwinan atau majlis perkahwinan ya sahabat. Daging susun diatur, dibagi dalam pinggan tu berapa ketul, berapa biji, berapa kerat gitu. Ini cukup untuk 3 orang ya sahabat. Jadi satu dulang tu 3 orang makan ya. Ni biji lebui ataupun kacang soya hitam. Sangat sedap sahabat, rasanya sangat sedap. Kalau di Lombok ni setiap kenduri tu wajib ya. Ada acara maulidan, Isra Mi'raj, raya, kahwin, tunang, kematian dan sebagainya. Inilah lauk utamanya sahabat. Kacang lebui ya. Ada juga orang campur dengan nangka muda ataupun keledai hitam, campur dengan petik muda dan sayur-sayur yang lainnya sahabat. Tentunya lagi menambah nikmat dan sedapnya masakan itu sahabat. Kalau sana ini dia. Tapi di Malaysia saya tak nampak lagi sahabat. Di Malaysia saya tak nampak lagi komak lain, komak biji kacang soya hitam ini. Kacang parang. Mungkin tak ada orang tanam, tapi di Lombok sahabatku, biji ataupun kacang soya hitam ataupun lebui ini ditanam di tepi sawah, di tepi pemunduk sawah itu sahabat, di tepi pembatas sawah. Jadi banyak sahabatku. Okey, seterusnya sahabatku kita terus ke musola ataupun ke santren untuk melangsungkan akad nikah. Ini sahabatku, kita sedang mengadakan akad nikah anak saudara saya. Jadi yang lelaki itu anak saudara saya sahabat ya, anak saudara saya. Yang perempuan itu bakal calon isterinya yang diculik pada
malam yang saya tunjuk pada awal video tu sahabat ya. Itu saya cakap kenapa penculik di sini dimuliakan, dan orang yang diculik itu tersenyum-senyum berbahagia. Inilah dia sahabat perjalanannya. Itu cuma adat budaya hiburan, sebagai hiburan sahabat. Walaupun diculik bukan berarti diculik tanpa keizinan orang tua, tanpa sepengetahuan orang tua, tidak. Mereka semua sudah berbincang, sudah setuju sama setuju ya. Malam ini anak aku dan anak engkau akan akan dibawa pulang ke rumah pengantin lelaki untuk dinikahi. Begitu sahabat, bukan diculik dibawa ke rumah tu untuk bukan tidak, tapi untuk dinikahi, diijab kabulkan secara sah sahabat ya. Dunia akhirat insyaallah. Okey sahabatku, ini tengah berlangsung acara akad nikah ataupun ijab kabul. Dahulu kami mempermalukan bahwa yang bertindak selaku wali nikah yaitu Bapak Hamzan Wali yang merupakan ayah kandung dari saudari Udin Syafa'ah, dengan mas kawinnya uang Rp500.000. Lagi sekali mas kawinnya uang Rp500.000. Selawat dan istighfar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Azwarman kunikah dikajak anak walid Syafa'ah serta mas kawinnya Rp500.000 dibayar tunai. Aku terima nikahnya Ain Syafa'ah serta mas kawin Rp500.000 dibayar tunai. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa rizqin wa afiyah. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin wa rizqin wa afiyah. Allahumma ij'al bainahuma sakinatan mawaddatan wa rahmah warzuqhuma min ladunka dhurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Bifadlika wa junudika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Husain al-Fatihah. Besar. Sama. Dia tak milih mengan. Apa jenis ini?
terus. Jadi guys, ke sini ada Mas Saleh juga datang ya. Hi, how are you? Where you from? Welcome to Lombok. Tepi. Dah, tem dulu. Yo, pulang. Sudah capek. Sudah capek. Mandi terusan lo nih. Kan terusan mah. Adeng dah pada. Ba menuju motor ni dah mau ngesul. Menuju motor Honda ni dah mau ngesul. Terusang. Terusang lah, lagu nak mau ngesul. Dia mau ngesul. Yang mana? Tadi kembali ya. Kalau kami pengantin mah, lelah kami. Adeng. Saya Malaysia. Kawin mau Lombok ya. Ni adalah saya. Oke guys, kita mau pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di next time. Jangan lupa like, komen dan share ya. Komen di bawah ya. Terima kasih.